rorobot raja i Raja Matondang, hulahula na manjae raja i Raja Siahaan. Boha raja nami, nga singkop hamuna di hundulanmuna? Oh, mauliate tulang. Di hamuna tulang rorobot, bona tulang Raja Lumban Naor na bona panaluan. Oh, mauliate. Di tulang rorobot raja i Raja Matondang. Oh, mandapoti pe inna molo Raja Matondang. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami nang tulang nami saluhutna. Raja nami, di joujou nami tutu di jam 7 do hita. Molo tung hurang lobi pe di angka partingkian raja ni hulahula, marboa baenon ma hita. Jadi santabi ma di hamuna hulahula nami nang tulang nami, raja nami, ala memang nga dapot partingkian marsipanganon ninna roha nami nia, molo boi elek-elek nami jolo marsipanganon ma annon hita, baru pesta uduti angka pangkataion, songon i ma elek-elek pangidoan nami tu hamuna raja ni hulahula nami nang tulang nami. Sidok boti hami mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami Situmorang Sipitu Ama. Jadi tahe sahat hita di angka pangidoanmuna raja ni amangboru. Jolo masipatangkasan ma jo hami di angka horong ni hulahula dohot tulang. Na uli raja nami. Jadi songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula. Hulahula Raja Siahaan nunga dison hita ate. Tulang rorobot Raja Siahaan, tulang Raja Siahaan nunga dison hita tong ate. Bona tulang Raja Lumban Nahor na mora Parluhutan. Panaluan. Gabe horas. Tulang rorobot Raja Matondang. Na uli gabe. Hulahula ni Anak Manjaya, ala na tong do hami amang na dison be hami. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami Raja Situmorang Sipitu Ama. Nangkaning di pangidoanmuna, tagas huta ulahon nangkal ni ulaonta di partingkian on, asa jumolo hita marsipanganon. Songon i do pangidoanmuna. I do nian raja nami. Jadi molo sian hami horong hulahula, mangulupi ma hami di angka na uli di angka pangidoanmuna. Ra songon i ma dohot sian tulang haha ni parhundul ate. Bona tulang ate. Jadi songon i ma di naung dos roha nami di angka horong ni hulahula dohot tulang na ginokhonmuna di bagasan tingki on, di angka partingkian on, hupasahat hami ma muse tu hamu. Mauliate ma di hamuna raja nami, hulahula nami nang tulang nami saluhutna. Alai andorang so marsipanganon hita raja nami, adong do hupatupa hami songon tudu-tudu ni sipanganon raja nami. Ba molo boi elek-elek nami nian jolo pasahat hami ma tu raja i nian. Jadi molo tung adong do angka na tupa raja ni amangboru, ba. Gabe jolo. Boru nami. Jadi songon i ma ra tulang ate, alana huhatahon hami ma. Jadi di roha tarsungkunonmu do tong. Oh, mauli, mauli. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami nang tulang nami saluhutna. Tu jolo ni ise do pasahaton nami tahe songon tudu-tudu sipanganon na hupatupa hami. Sidok boti hami raja nami. Jadi mauliate ma raja ni amangboru. Jadi dison nangkaning nang dohot di panjouon di hami angka horong ni hulahula dohot tulang, bona tulang, dohot hulahula ni na marhahamaranggi. Jadi di angka ulaon na taulahon di angka renung di tonga-tonga ni pangarantoanta di tano pangarantoan on. Jadi sisada panjaloan ma hami. Jadi jambar na marniadopan ma on, songon i ma pangidoan nami raja ni amangboru. Jadi iputarhon tahe tolu hali tulang. Ba hamu ma na mangatur. Boru nami, putarhon hamu jo. Tolu, ya. Jadi jongjong ma hita, asa tapasahat ate. Jongjong ma hita, dong. Nangkaning hian do amangboru, tagan so diputarhon hamu tolu hali, hatahon hamu, boi diputarhon, nga ihatahon hamu, naung na uli ma i. Oh, mauliate ma. Jadi di hamuna boru nami, parpanganonta tolong dihatahon hamu na jolo. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu hulahula ni hulahula nami. Adong do dipatupa hasuhuton songon parsipanganonta borngin on, andorang posa dimulai acaranta. Jadi adong do dipatupa hasuhuton prasmanan raja nami. Alai marsibuat indahan na be ma raja nami na boi tarbaen hasuhuton apala di tingki on. Molo tung songon i pe raja nami na boi tarbaen ni hasuhuton manang na hulahula nami, las ma rohanta. Sidok boti ma mardongan mauliate. Gabe horas raja ni amangboru. Jadi songon i do tulang, ndang na maori sangap dohot holong nami maradophon hamuna hulahula nami, tulang nami, molo tung marsibuat na beda be hita tulang ate. Mauliate ma. Ai do terjemahan ni prasmanan i amangboru. Anak saya sipatangkason be. Jadi andorang so marsipanganon hita asa dimulai do tangiang ate tulang ate di amang sintua nami. Langsung. Jadi mauliate ma di pasahatta, asa hita martangiang. Puji-pujian mardongan mauliate disombahon hami tu ale Debata, di asi dohot denggan ni basam na tongtong mangiring-iring parngoluan nami. Dipataru Ho do hami saluhut sian bagas nami ganup marsada-sada sahat tu inganan on, i ma ale Tuhan, hami na marhula marboru di bagasan botari on, i ma ale Tuhan, di naung jumolo dialap Ho sada ina sian tonga-tonga nami. Tuhan, andorang so diuduti hami di rencana nami di bagasan borngin on, i ma martonggo raja tu ulaon partuat ni ina nami on, Ho ma ale Tuhan na tongtong mandongani hami. Holong na sian Ho ma ale Tuhan mian di bagas roha nami, asa mardalan uli denggan pangkataion nami dohot horong ni hula-hula tulang nami di bagasan tingki on. Asa boi Tuhan di ari marsogot tupa saluhutna ulaon adat ni ina nami on, sahat na pataruhon tu inganan parsatongkinonna i. Tuhan, naeng ulaon nami ma ulaon nami, alai jumolo ma hami Tuhan naeng marsipanganon. Nunga rade di jolo nami Tuhan sipanganon dohot siinumon na pinatupa sian hamoraonMi. Pasu-pasu ma ale Tuhan asa mangkorhon hahipason jala mangkorhon gogo di pamatang nami saluhutna. Tongtong ale Tuhan mangido hami tu Ho asa jumolo horasi hami sian dosa pangalaosion nami, asa tung tama hami Tuhan di hasahatan ni pasu-pasuMi. Marhite goar ni Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Sititik ma siompa, ulang-ulang pangarahutna di hamu amanta raja inanta soripada, molo tung pe songon on sipanganon dohot siinumon na boi hupatupa hami di sadari on, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Marjumut ma hita, jumolo ma di hamu hula-hula nami, tulang nami. Nga ma ale hamu. Oke, saudara-saudara. Saudara-saudara, oke. Beda anu, buah no. Eh? Mana hamu keulone ini, ini? Ide. Ide. Mama dah lah. Tong do lemak ni penasehat. Hah? Tong do lemak ni, belum lemak ni sih. Jaga. Udah gue lemak ni mang di sini. Oi, Mak. Hah? Saya hitam yakko ni. Masa saya tidak. Halo. Macam ku kenal tadi dari jauh. Bukan sebulan. Ya, cuci mata. Udah videoin? Ada yang dilihat. Kelihatan gak aku? Jadi ketahuan siapa ngambil banyak. Oke, oke. Kita di belakang aja. Ini manggis. Repot nih manggis ini. Tergoda ngambil dua. Janganlah, melihat makanan aja udah gemuk. Jadi paksa gini-gini aja lah. Ini orang dong di bae. Oh, udah bulu dulu pakai dulu. Kita belakang ambil tamangan nanti. Manis do, manis deh. Mana kita? Pengumuman isi orai. Kana bulat nama te, na mura noing nama situ. Tangis nama silang. Tangis. aja deh, Bang. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Situmorang Sipitu-Ama, songon dia raja ni amangboru? Mamereng hita di partingkian. Udah gelap. Mukanya gelap. Sudah lima, nah, sampai maju. Songon i ma di hita na mardongan tubu. Pinompar ni ompunta Tuan Situmorang Sipitu-Ama, boru, bere nang ibebere, songon i nang dongan sahuta nami na sian Cimahi. Dison ma hita marnatampak saluhutna. Di hita na mardongan tubu, Situmorang Sipitu-Ama, boru, bere nang ibebere, suang songon i nang dongan sahuta nami na di Cimahi, asa dison ma hita amang marnatampak. Songon i ma nang di hamuna hulahula nami raja i Raja Siahaan, tulang raja i Raja Siahaan, bona tulang raja i Lumban Naor na mora panaluan, tulang rorobot raja i Raja Matondang, hulahula anak manjae raja i Raja Siahaan. Raja nami, molo naung singkop marsipanganon, asa tauduti nian pangkataion, raja nami, sudah boti ma hami mardongan mauliate. Gabe horas raja ni amangboru, uduti hamu ma, ianggo hami horong ni hulahula sesuai do di panjouonmu, amang, rade hami dison. Jadi raja nami, mangido partingkian hami satongkin asa dos tahi nami di hami na marhahamaranggi laho mangalusi sungkunsungkun ni raja i. Jadi songon on ma raja ni amangboru, taganson ma sipaliatan hami di angka pangkataion di na laho mangulahon ulaonmu, di na laho mangalusi hata nami, jolo pasingkop hamu ma jo na pinasahatmuna on nangkaning. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami, Raja Situmorang Sipitu-Ama. Gabe tulang. Dison nangkaning nunga dipasahat hamu tu hami tudutudu sipanganon, somba ni uhum, somba ni adat di parpunguanta di bagasan tingki on. Na manungkun ma nuaeng hami raja ni amangboru, tarsongon dia ma partordingna. Mauliate ma raja nami, di hamu hulahula nami nang tulang nami saluhutna. Nangkining nunga tangkas memang dipasahat hami songon tudutudu ni sipanganon na dipasahat hami tu hamuna raja nami. Dos ni tahinta nangkiningan jambar panganon do inon raja nami, jadi hamu ma na mangatur on, sidok boti ma hami mardongan mauliate. Jadi mauliate ma raja ni amangboru, nangkaning di angka pangkataionta jambar na marniadopan ma. Ala hamu do na umboto angka na nijoumuna horong ni angka hulahula dohot tulangmuna, hamu ma annon na pasingkophon, hasahatanna ma hami saluhutna horong hulahula. Gabe tulang raja nami, di hamu boru nami. Padimpos hamuna, molo adong na hurang tangkas diboto hamuna, boi sungkunonmuna hami. Jadi di hamuna hulahula nami nang tulang nami saluhutna, mamereng partingkian hita, molo tung langsung pasahat pe tu hami na marhahamaranggi, ndang pola mangurangi sanga ate raja nami. Mauliate, ndang pola sanga ia. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi saluhutna, Situmorang Sipitu-Ama, nunga dos tahinta nangkiningan di angka pangkataionta, molo tung sian Raja Lumban Naor pe na laho mangalusi sungkunsungkun ni raja i non, ba dos ma rohanta ate. Dipasahat hami ma tu dahahang. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di hita saluhutna na marsihaholongan pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu-Ama na adong di inganan on. Di dos ni tahinta nang di dos ni rohanta, dipajolo hamu ma tutu na gabe sian pomparan ni ompunta Raja Lumban Nahor na gabe raja pangalusi manang Pasahathon na solot di ateate jala na gompang di pusupusunta tu raja ni hulahula saluhutna dohot tulang. Molo tung ahu pe nuaeng dison na gabe mangalusi, sisada pangalusan do hita saluhutna pomparan ni ompunta. Alai marpangidoan ahu tu hita saluhutna na marhahamaranggi. Asa nangetan non goittamuna. Husiphon hamuna atik dia adong di na marhurang lobi na mangalusi sisasungkun ni raja ni hulahulanta. Asa tung uli jala denggan mardalan ulaonta on di bagasan las ni roha. Suang songon i ma nang di hamuna na huparsangapi hami inanta soripada. Asa hundul ma hamu inang, atuk hamu angka napuranmuna, asa patangitangi hamu di angka pangkataion ni amanta raja tarlumobi tu horong ni hulahulanta dohot tulangta. Suang songon i ma nang di hamuna borunami, asa di lambungnami ma hamuna. Atik adong annon angka sihataan, asa tor singkopsingkop hamuna manurati angka na nihataan ni hami hulahulamuna. Hu lambungnami ma hamuna borunami. Tiop hamuna ma bukumu dohot pulpenmu. Suang songon i ma nang di hita na mardongan sahuta, dongan sahutanami na sian Buciper, Cimahi. Di lambungnami ma hamu amang, asa sisada ulaon do hita angka na mardongan sahuta. Hata ni natuatua na mandokkon, tinallik landorong bontar i agotana, sisada hasuhuton do hita, tung pe asingasing margana. Boha di hamu dongan sahutanami, gabe jala horas. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahulanami dohot tulangnami sahuruhutna. Hulahulanami raja i Raja Siahaan, tulangnami raja i Raja Siahaan. Bona tulangnami raja i Lumban Nahor na mora panaluan. Tulang rorobotnami raja i Matondang, nang dohot hulahula anak manjae raja i Raja Siahaan. Molo sian hami pargellengonmuna tulang, nunga mangarade be hami, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruonnami Situmorang Sipitu Ama. Taga so tauluti di angka pangkataion, asa tong ma jo hami masipariatan di angka horong ni hulahula. Di na laho manuturi annon di angka pangidoan di na laho siulahononta. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula, Raja Siahaan, tulang Raja Siahaan, bona tulang Raja Lumban Nahor na mora parluhutan. Suang songon i ma nang dohot tulang rorobot, Raja Matondang, dohot hulahula ni anak manjae. Raja Panaluan. Jadi sian hita pinompar ni ompunta sian Somba Debata. Nian tangkas do songon na nidok ni hata ni ompunta sijolojolo tubu. Martampuk bulung na marboan na sangkalan, martanda na sumolhot, nampuna ugasan. Jadi asa tarida hita. Ise ma hita na gabe raja partogi, ise ma hita na gabe raja panggomgom. Ala hita do dison raja ni hulahula, hita dison raja ni tulang. Alai anggo di donganku na molo satorup hita, sada do hita pinompar ni ompunta sian Somba Debata. Manang na ise pe hita na di na maraho mangalusi manang manise raja ni pamoruonta Raja Situmorang, hita ma sian hulahula jala hita ma sian tulang. Molo dos rohanta, hupasahat hami partingkian on tu hita. Gabe ma mardongan na horas tutu. Di laut Tugu Raja tutu di borngin na lambok on di na martapak hita di na marhulahula boru. Ia molo songon sian hami do, dos ma roha. Dangkana do rantingna inna, hahana do anggina. Molo tung pe gabe na hamu mangkatahon. Naung i ma hatanta saluhutna di panuturan angka na uli angka na denggan. Na laho pasahatonta di jalo ni raja ni amangborunta Raja Situmorang Sipitu Ama. Songon i ma sian hami, ulaon hamu ma. Jadi mauliate ma di hita pinompar ni ompunta sian Somba Debata. Jadi ala hita do hulahula, hita tulang dison. Jadi rap ma hita di partogi, rap ma hita nang dohot di panggomgom ate. Jadi songon i ma nang dohot di hamu nuaeng dison tulang rorobotnami raja i Raja Matondang. Dohot tulang raja i Raja, bona tulang Raja Lumban Nahor na mora panaluan, baru tulang rorobot. Jadi nga dos rohanami. Sian hami di songkurong ni hulahula dohot tulang, hami ma na gabe raja partogi, hami ma dohot raja pangongkon. Dos ma rohanta ate, aha ni parundul, na uli gabe jala horas. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Jadi sahat ro i ma muse manang sihalata. Mauliate ma di hamuna hulahula nami, raja ni tutur nami saluhut. Mauliate ma nang di Tuhanta, dipataru do hita tu inganan on di bagasan hasehaton. Hombar tu gokhon dohot joujou nami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama tu hamuna saluhutna raja ni tutur nami. I ma di naung mangguling ari, ina na tahaholongi boru ni hamu raja ni tutur nami, hulahula nami Raja Siahaan. Alani i tulang, naeng adong ma sihatahonon nami hombar tu ulaonta di partuat ni ina nami na tahaholongi on tu ari marsogot. Alani i tulang, andorang so hupasohat hami na gompang di ateate nami jala na solot di pusupusu nami, jumolo ma nian hami marpangidoan tulang asa jolo dijahahon hasuhuton nami songon jujur ngolu ni ina na tahaholongi on. Sidok boti ma hami tulang. Ulaon hamu raja ni amangboru. Gabe jala horas di hamu hasuhuton nami. Jadi santabi ma di loloan na marhabot ni roha. Tarsongon on ma jujur ngolu ni ina nami, i ma Ompu Josepta boru Siahaan, i ma na pala tapaadop-adop na bostang di bodari on. Jadi di hamu amanta raja dohot inanta soripada, tarsongon on ma na boi hupatorang hami secara singkat. Ia ompu nami, Ompu Alexander Siringoringo, mangalap boru ni raja i boru Lumban Nahor, na mora panaluan. Dibasabasahon Tuhanta ma di ompung nami on sada anak tolu boru. Ia ama nami on anak sisada-sada on, i ma na margoar Walderman Siringoringo, mangalap boru ni raja i boru Siahaan. Ia boru siangkangan, i ma na margoar Emilia boru Siringoringo. Dipahuta hami ma on tu anak ni amangboru nami, raja i Raja Pakpahan. Ia boru si nomor dua, i ma na margoar Monika boru Siringoringo. Dipahuta hami ma on tu anak ni amangboru nami, raja i Raja Napitupulu. Ia boru si nomor tolu, na margoar ma on Tumiur boru Siringoringo. Hupahuta hami ma on tu anak ni amangboru nami, raja i Raja Pardede. Ia ama nami Ompu Albert Siringoringo, mangalap boru ni raja i boru Siahaan. I ma nangkining tubu ni ompu nami Walderman Siringoringo, ala sada do anakna baoa. I ma ompu nami on, Ompu Albert Siringoringo, mangalap boru ni raja i boru Siahaan. Dibasabasahon Tuhanta ma di ama nami on tolu anak sada boru. Ia anak siangkangan na margoar Albert Siringoringo, mangalap boru ni raja i boru Butarbutar. Ia anak si nomor dua, mangalap na margoar ma Joner Siringoringo, mangalap boru ni raja i boru Simorangkir. Ia anak si nomor tolu, na margoar ma on Insinyur Toni Siringoringo, mangalap boru ni raja i boru Siahaan. I ma tubu ni nantulang nami boru Matondang. I ma ina na tahaholongi on, na tapadopadop apala tongon di bodari on. Jadi molo ina nami on tubu di nantulang nami boru Matondang ma. Ia namboru nami na margoar Dinar boru Siringoringo, dipahuta hami tu anak ni amangboru nami, raja i Raja Sirait. Ia amanami Insinyur Toni Siringoringo, mangalap boru ni raja i, boru Siahaan, i ma apala na mangkabaluhon inanta on. Dibasabasahon Tuhanta ma di amanami on sada anak dua boru. Ia anak siangkangan, i ma na margoar Ama Josepta Siringoringo, Josepte Siringoringo mangalap boru ni raja i, boru Siahaan. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida sada boru, i ma na margoar Josepte boru Siringoringo, i ma apala na dipanggoari ni inanta naung jumolo mangguling ari on. Ia boru siangkangan, i ma na margoar Depi Angelisa boru Siringoringo, hupahuta hami ma tu anak ni amangborunami, raja i, Raja Sirait. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida sada anak sada boru. Ia boru si nomor dua, i ma na margoar Pebina Fransiska boru Siringoringo. Alai amang raja dohot inanta soripada, ndang marhamulian dope. Ia inanami na tapadupadup on, i ma na margoar Wawa Hernawati boru Siahaan atau Ompu Josepta boru, Josepte boru. Tubu ma inanami on di Kuningan, Jawa Barat, tanggal 2 Juli tahun 1960. Di ari-ari naung salpu, ro ma parsahiton tu inanami on, huboan hami ma nasida tu rumah sakit, rumah sakit Kawaliaan. I ma haroan panjou ni Tuhan di inanami on, na di ari Senin tanggal 18 Maret mangguling ari ma inanta on jam 15 atau jam 3 sore. Marujung ngolu ma inanami naung tapadopadopi on. Tutup usia ma inanami on 63 taon hurang 3 bulan. Jala pungu ma sude pomparan ni inanami on, sada anak, sada parumaen, dua boru, sada hela, tolu pahompu. Pahompu sian anak sada, pahompu sian boru dua. Pungu ma sude pinompar ni dainang on, anak, parumaen, boru, hela, dohot pahompu sian anak, pahompu sian boru, ualu halak. Songon i ma amang dohot inang, di hita saluhutna, songon jujur ngolu ni inanami on, na boi hupatorang hami, tarlumobi di hamu hulahulanami dohot tulangnami saluhutna. Gomos dope hami mangido tangiang tu hamuna, ala adong dope ibotonami on, i ma sada nai nangkin si nomor tolu, ndang simpan dope, ndang marhamulian, mangido hami tu hamu saluhutna, amanta raja dohot inanta raja, asa tongtong boan hamu hami di tangiangmuna. Jadi antar songon i ma, songon jujur ngolu singkat na boi hupasahat hami di tongatonganta, mardongan mauliate. Jadi molo rencana sogot, suanonta ma inanami on di TPU Santiong, Cimahi. Jadi molo songon acara nangkiningan, didokkon gereja jam 2 ma teng ingkon sahat tu gareja. Jadi songon i ma saotik jujur ngolu na boi hupasahat hami, molo adong na hurang lobi, ba marpanganju ma hamu, mauliate ma, pinasahat ma muse tu amang protokol parsinabungnami. Mauliate ma di hamuna songon suhut bolonnami, songon naung patorangkon manang manjaha jujur ngolu riwayat singkat ni ina na tahaholongi naung jumolo mangguling ari on. Suang songon i ma nang di hamuna saluhutna na huparsangapi hami, hulahulanami Raja Siahaan, tulangnami Raja Siahaan, bona tulangnami raja i Lumban Nahor na mora panaluan, tulang rorobotnami raja i Matondang, nang dohot hulahula anak manjae Raja Siahaan. Songon naung jinahahon ni bona suhutnami nangkiningan, raja ni hulahula, raja ni tuturnami, riwayat singkat manang jujur ngolu ni ina na tahaholongi. Di na marhurang lobi di panjahaonnami taringot tu jujur ngolu, songon naung tangkas tapaihutihut di hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Ia inanami on manadingkon tolu tubuna, pinomparna saluhutna anak, parumaen, boru dohot hela nang dohot pahompu ualu halak. Jala sada nai na so apala singkop ndang marhamulion. Alani do raja ni hulahula, mangido hami tu hamuna saluhutna tulangnami, asa tung anggiat boan hamu hami da tangiangmuna. Anggiat nian tumibu di panading ni inanami on, pintor dapot angka na niluluan ni beremuna ianakhonnami. Alani ma tulang, on ma na solot di ateatenami jala na gompang di pusupusunami. Taringot tu ulaon di ari marsogot na naeng sipatupaonnami tulang, tuturi hamu hami tulang, molo di ulaon marsogot, ulaon sarimatua ma siulahononnami. Songon i ma boaboa sian hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, tuturi hamu tulangnami ma hami pargellengonmu, asa tung uli jala denggan mardalan ulaonta on tu ari marsogot. Sidok boti ma tulang, mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruonnami Situmorang Sipitu Ama. Di naung tangkas nangkaning hupaihutihut hami jujur ngolu ni ibotonami naung jumolo on. Jala tangkas dihatahon hamuna di dos ni rohamuna di na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ama dohot bona ni hasuhutonmuna. I ma di na laho paborhathon hita marsogot, i ma ibotonami, i ma na tahaholongi on tu inanami parsatongkinan i, patupaonmu ma songon adat sarimatua. Sarimatua. Jadi molo hami raja ni amangboru, sinapot sobut do nanggo di ulaonta, dia na dihatahon hamu jala dia dos ni rohamuna sian hami horong hulahula dohot tulang. Tagan so huolophon hami, asa jolo tong ma jo hami masipaliatan pangkataion. Gabe jala horas. Jadi songon i ma molo sian hita horong ni hulahula, Siahaan, Raja Siahaan, hulahula ni anak manjae, sisada ma hata ma hita annon ate. Jadi songon i ma nangkaning pangidoan ni raja ni pamoruonta Situmorang Sipitu Ama tu hamu ma i horong ni bona tulang, Raja Lumban Nahor na mora panaluan. Jadi di pangidoan ni raja ni pamoruonta na laho siulahononta di ari marsogot, i ma ulaon sarimatua. Jadi songon i ma nang dohot tu tulang rorobot Raja Matondang. Jadi molo dos rohanta, tagan so huhatahon hami, huolophon hami pangidoan ni raja ni pamoruonta, asa jumolo ma jo hupasahat hami partingkian on. Mauliate ma dipasahat hami tu hamu Raja Siahaan, tu songon partogi apalagi di tingki on. Molo songon hami, sian hami bona tulang, songon dia pangidoan ni Raja Situmorang Sipitu Ama, dung dos ma rohanta disi amang raja, mauliate. Sahat ma muse tu tulang rorobot. Mauliate, gabe jala horas. Jadi molo sian hita hulahula dohot tulang, hulahula ni anak manjae, sisada hata ma hita ate. Jadi mauliate ma raja ni amangboru, di pangidoanmuna di ulaonta di ari sogot, i ma di ulaon sarimatua. Sian hami saluhutna horong hulahula dohot tulang, bona tulang, tulang rorobot dohot di hulahula ni anak manjae, mangolophon ma hami di pangidoanmuna. Na tongtong ma muse hatahon hamu raja ni amangboru, asa tongtong hututuri hami hamu aha ma na masa na siulahononta marsogot, asa huboto hami na patupahon. di na hurang na lobi annon, denggan hita masituhun-tuhun. Mauliate ma, lambok pusu ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami, naung mangarade, maniroi, manuturi hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu-pitu. Nunga diolophon hamuna be tulang di angka pangidoan nami, i ma di ulaon sipatopaonta marsogot partuat ni ina na tahaholongi on, i ma ulaon sari matua. Udut tusi ma tulang, molo konsep sian hami pargellengonmuna. Laos pangidoan nami do nian sian hamuna hulahula nami ma songon ulos saput ni ina nami na tahaholongi. Laos hamuna do tulang, hamu do hulahula, hamu do tulang nami. Hupangido hami nian tulang, sian tulang nami Raja Siahaan ma na gabe pasahathon songon ulos tujung sari matua tu ama na mangkabaduhon ina nami. Udut tusi tulang, di angka konsep naung boi hupatupa hami, ia boan ni ina nami on tu ari marsogot na boi hupatupa hami na marmiakmiak do tulang. Molo tung songon i pe tulang na boi hupasahat hami di boan ni ina na tahaholongi on, ndang na mangorui sangap di hita saluhutna, tarlumobi di hamu angka tulang nami. Alai i ma haroa partingkianna tulang, turpuk sijaloon nami. Alani tulang, huuduti hami ma konsep na masa di tonga ni huta nami. Taringot ma sahat tu parjambaran na boi hupasahat hami tu hamuna hulahula nami Raja Siahaan. Molo tung songon i pe tulang sipasahaton nami, las ma roha ni hamu hulahula dohot tulang nami. Sipasahaton nami tu hamuna hulahula nami, osang ma sipasahaton nami. Tu tulang nami Raja Siahaan, somba ma pasahaton nami tulang. Laos songon i ma tong dohot tu bona tulang, pasahaton nami ma somba na gok. Udut tusi pasahaton nami ma tong dohot somba na gok tu tulang rorobot nami Raja i Matondang. Nang suang songon i ma dohot hulahula na manjae raja i Raja Siahaan. Songon i ma tulang konsep sian hami pargellengonmuna. Atik dia adong tulang di angka na marhurang lobi, asa tuturi hamu hami. Udut tusi tulang, tu partingkian naung hukonsep hami, tomutomuon nami ma nian hamuna tulang nami, hulahula nami Raja Siahaan, jam 9 pagi. Dung singkop annon hulahula nami Raja Siahaan hutomutomu hami, laos udut ma tomutomuon nami tulang nami Raja Siahaan. Udut tusi laos mangihut ma tulang di angka dung singkop sian tulang nami Raja Siahaan, tomutomuon nami ma bona tulang nami Raja Lumban Nahor na mora panaluan. Singkop sian bona tulang, tomutomuon nami ma tulang rorobot. Laos songon i ma selanjutna tulang. Jadi pasahaton ma hombar tu boaboa jujur ngolu na pinasahat ni bona suhut nami nangkin sian huria, pasahatonta ma partingkian jam 2 tek. Songon i ma tulang konsep na boi hupasahat hami sian pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, asa tuturi hamu ma hami tulang, mardongan mauliate hupasahat hami partingkian tulang. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami Situmorang Sipitu Ama. Di angka partondi ni adat angka na masa di hamu raja ni pamoruon nami, jala nunga tangkas dihatahon hamu. Jadi songon i do tutu nang di hamu raja ni amangboru. Di hami pe sian hulahula dohot tulangmuna di pangidoanmuna. Molo jumolo ina pasahaton ni hulahula ma ianggo saputna. Molo marjolo ama pasahaton, baru pasahaton ni tulang ma gabe ulos tujung tu berena. Jadi dison partingkian on, nuaeng nangkaning dipangido hamu sian hami ma hulahula i ma saput. Jala sian hami ma dohot tulang i ma ulos sari matua ma. Jadi hujangkon hami jala hujalo hami ma i di angka pangidoanmuna i. Jadi taringot di angka na sipatupaon nami dope raja ni amangboru. Ala nangkaning ndang tangkas dihatahon hamu hape di panjouon. dijou hamu horong ni hulahula dohot tulang. Tangkas do tong pangidoanmuna sian hulahula dohot tulangmu. Baru asa tong na huhatahon hami, tong na laos sihatahon nami, sipatupaon nami di angka parbue ni horong nami. Nangkaning ison adong do da bona tulang, aha ma na sian nasida, tulang rorobot, baru hulahula ni anak manjae. Asa tong diboto nasida annon patupahon las patupahon. Songon i ma jo raja ni amangboru, tahe so talanjut tu angka pangkataionta. Mauliate ma tulang na burju. Mauliate ma di hamu tulang nami, hulahula nami saluhutna. Tidu do hamuna do tulang di angka hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Anom. Nangkaningan tulang naung huhatahon hami pargellengonmu asa tung singkop nian parjolo songon saput dohot tujung ni amanami na mangkabaluhon inanami. I do pangidoan nami na parjolo nangkin tulang. Alai diido do hamuna tulang na di bagas rohanami. Molo hami tulang, ndang na talu hami tulang manjalo angka pasupasu, angka parbue ni holong sian hamu hulahula nami dohot tulang nami. Laos hamu ma ra tulang songon na manorda di angka parbue ni holong na naeng sipasahatonmuna tu hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Tarlumobi di pomparan ni inanami naung jumolo mangguling ari on. Sidok boti ma tulang, mardongan mauliate.